имам гьев вугила вехь, ай Аллагьас жинде цо жо божун тарав чи, къиямасеб къоялъ гъолъул жаваб гъос кьелила. Бихьинчи вугила жиндирго агьлуялда тӀад тарав чи, жиндирго доб агьлуялъул жавабги къиямасеб къоялъ кьезе бугила. ЧӀужугӀадан йигила росасул рокъой, доб рукъалда тӀад тарай чӀужугӀадан йигила дойха, къиямасеб къоялъ долъул жаваб долъги кьелила абунха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб вагӀзаялда нилъеца бицине буго, Аллагьас хъван батанани, цо унтиялъул бицине буго. Жиндир заманаялда нилъеца кӀвар кьечӀогун танани, жиндир заманаялда нилъеца сан гьабичӀогун танани, кколеб заманаялда жинда дарулъун нилъеца сахги гьабичӀонани, жинца динги чӀунтизе гьабизе бугеб, нилъер хадуб-хадуб ккун дин абураб жоялъул цӀар гуронани хутӀизеги гьечӀеб. Гьанже гъоб унтиялъул бицараб мехалъ, жив-жив чияс ракӀалдаги кколеб гъоб жиндилъ бугеб жо гурин, жиндир мадугьаласулъ бугеб жо батилин абунха. Гьеле гьединаб унти буго нилъеца нилъерго лъималазул кӀвар кьунгутӀиха. Нилъеца нилъерго лъимал бачӀунеб гӀел, дин исламалъул нухалда гӀезе гьарунгутӀи. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нухалда нилъеца гьел рачунгутӀиха. ХӀакъикъаталда босанани, лъимал ккола Аллагьас нилъее кьураб кӀудияб нигӀмат. КӀудияб нигӀматги ккола гьел, нилъер гьаб дуниялалда нилъее кьурал берцин лъалбацлъин ккола гьелха. Аллагьас Къуръаналда абулаб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. БоцӀи-малги, цинги лъималги гьел ругила гьаб дуниялалъул берцин лъалбадасан. Гьелъ нилъеца шукру гьабизе ккола Аллагьас нилъеего кьураб гьеб нигӀматалъухъ. Гьедин кӀудияб нигӀмат нилъее Аллагьас кьун букӀингун цадахъ, нилъеда кӀочене бегьуларо, нилъехъа жавабги къиямасеб къоялъ Аллагьас гьелъухъа босе букӀин. Жавабчилъиги нилъехъго букӀинха. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан нилъерго лъимал диналъул нухар гӀезе гьаризе, диналъул бахӀарчилъиги, диналъул бичӀчӀинги, динги гьезда гъоркь бессизабизе, гьезда гъоркь гьеб лъезе. Гьелде тӀоретӀел гьавулел аяталги хӀадисалги руго. Цояб аяталсан ккола Аллагьас абулаб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. Ле, иман лъурал гӀадамал! قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Нужеца нужгоги, нужерго агьлу-хъизанги цӀуне жужахӀалдаса абунха. Гьанже цо нужедагоги рагӀараб жо батила, дидагоги рагӀараб жо буго, цо лъимадуде как байила щай абуларебила абунаха, ялъуни цо берцинаб хабар бицейила, хъубаб рагӀи абугейила щай малъулареб цояде абураб мехалъ, сразуго рекерула абизе, гьел жалго уже гӀун вугила гьединаб жоялде пикру гьабизе. Жидеца малъизе ккаралъурищила гьел ругел. Цинги гьел чӀахӀиял жал ругел, цо балугълъиялдего вахинчӀеб, цо 10 сонараб лъимералде цо жо гьабейила щай малъулареб абидал, гьеб уже гӀараб лъимер бугила, жибго ургъизе кколила. Гьедин тела абулеб гьечӀелъул Аллагьас. Аллагьас абулеб буго: нужгоги цӀуне, нужерго агьлу-хъизанги цӀуне жужахӀалдаса. Гьанже хадубги сифат гьабулеб буго гьеб жужахӀалъе: وقودها الناس والحجارة. Гьеб жужахӀ бугила жиб боркьизе бугеб гӀадамаздалъунги ганчӀаздалъунги. Хадубги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьеле гьеб жужахӀалда тӀадги ругила къуватал, хачӀал малаикзаби ругила гьелда тӀад, Аллагьасул амруялъе жалги гӀасилъуларел, Аллагьас гьабейилан абурабщинаб жо жидеца гьабизеги гьабулел. Гьанже пикру гьабизе рачӀаха киналго. Мисалалъе босанани, жакъа вачӀунеги вачӀун цояс абунани, хӀал-къуватги бугеб, нилъеда жинде данде вахъине кӀоларев цояс абунани, гьанив вугев бокьарав чиясеха. Жинца дур вас восеги восун, цӀадаве рехизеги рехун, цӀадав вухӀизе вугила абун. Гъос гъо цӀадавеги рехун вухӀунгутӀизе бокьараб жо гьабизе рази вукӀуна, эбелги рази вукӀуна, эменги рази вукӀуна. ВукӀунарищха? Гьеб буго чиясул тӀабигӀатха. Гьанчи Аллагьас нилъеде абураб мехалъ, нужерго хъизан-агьлуги нужгоги цӀуни, цӀуни сундалъун букӀунеб? ЖужахӀалдаса. Аллагьас нилъеде гьабеян абураб жо гьабизеги гьабун, гьабугеян абун гьукъараб жо тезеги тун, гьеле гьелдалъун букӀуна нилъее жужахӀалдаса цӀуниха. Гьеб жоги гьабун, нужеца нужго цӀунейила абидал, нилъеца гьелде кӀвар кьолареб бугонаха. Нилъ ургъизе ккола, нилъ Аллагьасда кигӀан къадаралъ божулеб. Нилъерго Аллагьасдехун бугеб иманалъул пикру гьабизе ккола нилъеца. Гьелцинги гьелде нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола. Гьанже аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, халатаб хӀадис буго гьаб, гӀараб мацӀалъ цӀаличӀогун. Цинги магӀарулалъго бицина, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كلكم راع». Гьанчи рагӀин абураб жо бугоха вехь нилъер мацӀалда. Имам Нававияс рахӀимагьуллагь хъвалеб буго, вехьила абураб жоялъул магӀна бугила хӀадисалда жаниб: божи бугев чи жинде цо иш тӀамурав гъоб иш лъикӀ гьабизе, тӀаде рачӀунел балагьадаса гъоб жо цӀунизегиха. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته» абураб мехалъ, нужер жив-жив чи вугила вехь, жив-жив чияс жиндир вехьлъиялъул жаваблъиги кьезе буго абун абидал, ай, жив-жив чиясда Аллагьас божун тараб, цӀунизе, лъикӀабизе божун тараб цо иш бугила, къиямасеб къоялъ гъолъул жавабги кьезе бугила. Хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абураб: имам гьев вугила вехь, ай, Аллагьас жинде цо жо божун тарав чи, къиямасеб къоялъ гъолъул жаваб гъос кьелила. Бихьинчи вугила жиндирго агьлуялда тӀад тарав чи, жиндирго доб агьлуялъул жавабги къиямасеб къоялъ кьезе бугила. ЧӀужугӀадан йигила росасул рокъой, доб рукъалда тӀад тарай чӀужугӀадан йигила дойха, къиямасеб къоялъ долъул жаваб долъги кьелила абунха. Цинги, гьале гьаб хӀадис до концаги бицун, имам Нававияс рахӀимагьуллагь хъвалеб буго, гьале гьаб хӀадисалъ тӀоритӀел гьабулила, гьаб дуниялалда тӀадха живав бусурман чиясда тӀад цо-цо жо къан бугила, Аллагьас цо-цо жо гъосда тӀад лъун бугила, къиямасеб къоялъ гьагъаб жоялъул жаваб гъос кьезе бугила. Гьеле гьезасанго ккола нилъер лъималгиха. Эбел-инсуца, эбелалъги инсуца кӀияцаго жидер лъималаца щиб гьабураб, гъол лъикӀлъиялдейищ руссарал, квешлъиялдейищ руссарал, лъикӀлъиялде гъол лъимал руссиналъе жидеца щиб гьабураб, квешлъиялдаса руссиналде жидеца щиб гьабураб, къиямасеб къоялъ гьелъул жавабги эбел-инсуца кьезе кколеб. Гьанже нилъеда лъазе кколеб жо буго, лъимал руго Аллагьас нилъехъе тӀамун тарал аманатха. Цо нилъехъе цо божилъун кьураб жо нилъеца божилъиялда нахъелъидал буссинабизе кколеб. Гьелцинги дол лъимал рачӀиналго дозул гӀел букӀуна рацӀцӀадал ракӀалгунха. Дол лъимазул рекӀелъ лъикӀлъи-квешлъи абураб жо батӀа бахъизеги лъаларо гъозда. Гъоле гъозда жаниб лъикӀабги квешабги лъеялъе бищун тӀоцере сабаблъун кколел жал, гьел руго эбелги эменги. Рокъоб жаниб бихьула лъимадуда, бищун тӀоцебе абизе ругьунлъулеб рагӀиги гӀемерисеб эбел-инсудасан букӀуна, рокъор жанирго рукӀунелъул, гьитӀиналса нахъе, къватӀир рукӀунел чагӀи гурелъул гъол, тӀоцебе бихьулеб лъикӀлъи-квешлъиги гъоб эбел-инсудасан бихьун. Гьелцинги бищун адаб кьеялъул лъималазул кӀвар кьезе кколеб жо буго, эбел-эмен жалго рукӀине ккола доб дин исламалде рекъарал. Жалго доб дин исламалде рекъарал гьечӀунани, гӀун бачӀунел лъималаца эбел-инсудаса кинаб мисал хабосилин. Щайин абунани, нилъеда лъала лъимадуе тартиб абураб жо, гьитӀинаб лъимадуе тартиб кин кьолеб, гьитӀинаб лъимадуе тартиб кьоларо рагӀабадалъун. Дуца абураб жо дол лъимада бичӀчӀинецин бичӀчӀунаро гӀемерисебха. Дол лъимадуе тартиб кьезе ккола нилъеца гьабулеб пишаялдалъун. Нилъеца нилъерго пишабадалъун бихьизе гьабизе ккола лъимадуда кин хьвадулебалиха. Цо хъваралъуб бихьун букӀана цо цӀакъ нилъеца дарслъун босе ккарал рагӀаби руго, цо инсуца абунила васасдеха, мун цӀодорго вукӀайила абун. Гьанже дов васас абулабго инсуде, эменила абулабго, мун вукӀайила цӀодорго, жив дур лъакӀадасан инавгев чи вугила. Кутакалда ургъизе ккараб жо буго инлъа, жив дур лъакӀадасан инавгев чи вугила, мун вукӀайила цӀодорго. Инсуца гьабуралъула абучи васас абулеб. Гьанже Гьединго цо чанго бакӀ буго кантӀизаризе бокьараб. Гьанже гьаб тарбия кьолайила лъимадуелаги абун, цо-цо эбел-эмен, инсуца цо лъимаца цо квешлъи гьабураб мехалъ тӀаде рортула, рагъула, рухула, цо пасалъи гьабула, цо квешлъи гьабунилаги абунха. Нилъеда лъазе кколеб жо буго, нилъер гурхӀел, рахӀму абураб жо рекӀелъ букӀине кколеблъиха. Гьанже мисалалъе, цояца цо лъимадуца цо щиб букӀаниги бекананиги, яги цо дуца малъараб жо гӀаксалда гьабунилаги абун, сразуго тӀаде кӀанцӀун доб бухизе бегьуларо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «Ман ла ярхӀаму, ла юрхӀаму». Щив чи вугониги жив гурхӀуларев, жиндаги гурхӀуларила, ай Аллагь гьесдаги гурхӀуларила абунха. Гьелъ нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола. ГьитӀинабги мехалъ нилъерго букӀараб жо. Мисалалъе босани, хӀанчи дун нужан кӀудияв чи гуроха. Дихъ валагьанани, гьитӀинав вукӀина дицаги ратула гъол квешлъалаби гьарунха. Дидаса чӀахӀияде цӀеханани, гъол вообщегоги ратула. Цо чӀахӀияца рицуналъе ккараб мехалъ бицуна, цо къасиун дила цоязул рукӀница цо ригьин бугеб мехалъ гӀанкӀаби рикъанила, щибали бикъанила, кинали гьабунила. Гъодинаб жо нилъецагоги гьабунха, лъималахъан гъодагӀанасебцин гуреб квешлъи ккараб мехалъ, сразуго гъозда кьабизе, кӀутӀизе рот гьеб мекъаб жо буго. Цинги гъоб гурхӀел абураб жо, гьанчи гъодинги гьабун бокьухъе риччарихъан телай гуро, гурхӀел абураб жоялъулги лъимадуе кьолеб тарбиялъулги нилъер гӀорхъи букӀине ккола. Гъолде цо цӀол абе, кӀицӀол абе, лъабцӀол абе, дуцаго мисалалъун бихьизе гьабе, гъодин гурони лъимадуе тарбия кьоларо. Дуца кьабгьунилан гъо мунго барщула лъимер, дуца кьабгьуни. Гъолъие мун рихинеги рихуна. Нилъее гъоб, нилъго рихине гурелъул къваригӀун бугеб. Нилъее къваригӀун буго гъоб лъимадул бищун тӀоцевесев мугӀалимлъунги, бищун тӀоцеве тарбия малъулев чилъунги, бищун тӀоцевесев гьудул-гьалмагълъунги эбел-эмен вукӀине къваригӀун буго. Гьанже цоги кантӀизаризе бокьараб жо буго. Гьанже гьеб тарбия кьолайилаги абун, нилъеца абичӀищха гӀорхъиялда букӀине кколин гъоб гурхӀел-рахӀму абураб жоха. Гьанже гъоб тарбия кьолайилаги абун цо-цо гӀадамаца лъимал риччарихъан толел руго. Лъимазул кӀалдисан дица дур эбелилаги абун анкьунде щвезегӀан рикӀкӀуна цо жоха. Хъуб гьабщинаб жоха. Цо бакӀалъе, ну, батӀа-батӀал хъубал жоха, гьанир намёкал кьечӀониги, ишара гьабичӀониги. Гьанже гъоб абураб мехалъ кутакалда рохуца хола эбел-эмен. Суал баккулаха, кутакалда суал баккулеб жо буго, сундаса? Лъимадуца хъуб гьаб рагӀи абураб мехалъ, сундаса рохуца холел? Нужецаго лъимадуе кьечӀеб тарбиялдасайищ рохуца холел ругел? Ялъунани гъоб хъуб гьаб рагӀиялдаги ругьунлъун, нилъеца хадуб цӀализе бугеб хӀадис, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абураб рагӀиялда рекъон, жужахӀалъубе гъоб лъимер ккеялдасайищ рохун вугел? Сундаса рохулелги бичӀчӀунаро. Гьанже цо-цо лъималали абидал, жужуялдаса ккола гъо мадугьалдаса лъималали абунха. Мадугьалдаса лъимал гуро гъо. Жив-жив чияс пикру гьабе, ургъел гьабе, жинца гъоб жиндир лъимералъ гьединаб жо гьабун гуртӀизе щиб хӀалтӀи гьабурабха, гъолъие щиб тарбия кьураб, щиб малъараб абун. Гьанже цинги гьеб матерный рагӀи, хъуб гьаб рагӀаби абиха, хал гьабураб гьаб лъимал доркьолъилаха нижги ругел. Хал гьабураб мехалъ гьеб хъуб гьаб рагӀи аби, щияб кӀиабилеб абулеб рагӀи абиялде бачӀинаб буго аб. Хъуб гьаб рагӀиха. Дида рагӀун букӀана дол гӀурусазул къватӀибехун букӀуна щияб кӀиабилеб рагӀиха хъуб гьаб. Ягъарин, дозул, мисалалъе, гӀадатлъун гьеб батанани, дозул хъуб гьаб жо аби бихьинчилъун батанани, доров капурзаби. «Ман ташаббагьа бикъавмин фагьува мингьум». Цинги гъоздехун гьетӀизе нилъ бегьуларо. Гъоза релълъенлъабизе нилъее бегьуларо, хъуб гьаб рагӀи абиялъулъха. Гъоздехун релълъенлъаби гьеб бегьуларо, диналъул вацал. Нилъ руго бусурбаби, нилъ капураб росулъ гьечӀогури. Нилъ капурзаби ругеб росулъцин гьечӀоха. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас гьаниве ккезеги гьавугеги капурчиха. Нилъ руго бусурбабазул росулъ, бусурбабазул росулъ ругеб мехалъ, бусурбаби гӀадилан нилъ хьвадизе ккеларищха? Цинги, гьанже цо хъуб гьаб жо абун яги абун, гьале дир вас герой, гьелейила бихьинчи рагӀи абизе кӀолев, гьеб рагӀи аби гуро хъуб гьаб жо аби. Гьеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хӀадисалда абухъего, «Ва иннал гӀабда ла ятакалламу бил калимати». Лагъас цо рагӀи абулила, Аллагь жиндасан разияб гуреб рагӀиха абулела гъов лагъас, гъоле гъоб рагӀи абиялдалъун жужахӀалде рехулила. О, капурзаби итак жужахӀалъур рукӀине руго гъолха, нилъ бусурбаби йоларелъул, гъоз гӀадатлъун ккураб жоги ккун жужахӀалъуре рекеризе. Гьанже нилъер букӀуна цоги бусурбаби ругила, цин нилъеца абулаха, Аллагьги вокьулила абула, аварагги вокьулила абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, имам Шамил вокьулила абула, нилъее кутакалда цӀакъ загьир гьабизеги бокьулеб, статусалдаги лъезе бокьулеб, ккаралъуб бицинеги бокьулеб. Амма суал бачӀунаха, имам Шамилица ккураб нухалъул нилъеца щиб ккун бугеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, малъараб жоялъул нилъеца щиб гьабула бугеб? Аллагьас тӀад къараб жо, тӀад къавухъе нилъеца жакъа гьабула бугищ? Гъодинги гьабун лъималазде малъула бугищ абураб суал бачӀунелъул. Гьелъ нилъеца нилъерго, цоги нухалъ абула буго, нилъерго иманалъул роцен гьабизе ккола. Нилъеца кигӀан кӀвананиги Аллагьги аварагги нилъеда разияб къайдалъ хьвадизе хӀаракат бахъизе ккола нилъеца. Гьанже хадуб цоги лъималалъ камун бихьулеб жо буго. Гьанже цоги кӀочон батана абизе, гьанибгоха абизе букӀана гъоб, гъол лъималаца хъубаб жо рикӀкӀиналъулха. Валлагь, битӀараб бицанани, кутакалда ракӀ бихъ-бихъун инабулеб жоха гьаб. Лъелъе гьанеккецун ракӀ бихъ-бихъунел гьанчи гъоб. Цебе-цебе лъималаз вагӀза абулагоха, киданигиха, дида киданиги ракӀалде кколаро машгидалда жаниб лъималаца хъубаб рагӀи абилила абун. Машгидалда жаниб. Дун гуро цо чиясул бицунаха. Чанго лъималаца расги тӀири ургъел гьечӀогон, гьаб машгидалда жаниб бокьараб хъубаб жо нахъе къаларо. Гьале машгидалде рачӀинаго цо саламат ворчӀарав вас вукӀана ваха. Гьанисан хьвадила руччабиги руго, цебе нахъе балагьичӀон хъубаб жоги рикӀкӀунаго машгидалде вачӀунев вуго. Я чӀахӀияда цебе гуро, я машгидалъул бугеб хӀурмат-адаб гуро, расги гьечӀо лъимадулха. Нугъов сунцалде бачараб суаллъидал баккун. Ишкал буго нилъерха, гъоб ишкал бичулеб бакӀ киб бугеб, гъоб ишкал баккараб бакӀ бичӀчӀунарого буго, ишкал кисан баккулеб. Ишкал баккулеб бакӀлъун дица толаха, эбел-инсуца гӀураб внимание лъимадуде гьабунгутӀи, гӀураб кӀвар гьабунгутӀи лъимадуде. Щай радал къаси лъимергун кӀалъалебги бугонани, телефоналъуб ограничениеги лъолеб бугонани, телефоналъ жаниб хӀанчи ютубила абун буго, тикток абун батӀа-батӀа сайтал руго гъораха. Нижги лъида гъора рукӀунел бегула. Гъо бегулеб мехалъха, гъоба кӀиабилеб, лъабабилеб видео гьеб хъубаб рагӀи гьечӀого мукӀунаро. Нойдаго лъан мукӀине эбел-инсуда чӀахӀиял чада лъалареб батанани, гъоба кӀиабилеб, лъабабилеб видео гьеб хъубаб рагӀи гьечӀеб букӀунаро. Я гъобаса мосулеб буго гъоз гъоб, яги рокъоса мачӀунеб буго гъоздеун. Гурани гӀисинал лъималаца тӀокӀаб кисан хабар босун. Гьелъул нилъеца кӀвар кьезе ккола. Гьединлъанги нилъеца биччан танахъа. ХӀатта машгид щибалцин лъачӀун, гьанир жанирги рачӀун хъубаб лъимаца рикӀкӀине кканахъаха. Гьеб щиб жоха букӀун? КигӀанасеб къадаралъ нилъер лъималазе кьолеб тарбия бортун буги бехе. А нилъер бусурбабаз эхедалъ бахине кколеб, нилъер гъоб кигӀан бехе бортун бугеб гӀуризе ккола нилъ. Цогиналъ абула буго, гьаб цинги бицунеб мехалъ кколаха цо-цо, цо машгидалдаго гьечӀо къватӀиве хунги рикӀкӀадуги чияс бицун гуро. ТӀоцебе гьале машгидалда жакъа гьанир жанир ругел чӀахӀиял лъимал ургъе, гьеб жедер лъималахъан ккун бугодай гьечӀодай абунха. Жедер лъималаца гьеб гьабула бугодай гьечӀодай абун ургъе. Гьанже гьечӀила абунги тоге, гьеб гьез бицунгутӀизе жинца щиб хӀалтӀи гьабураб, лъималалде жинца щиб хабар бицараб, лъимергун ахиралда гӀодов кӀун, вала гьабги бегьула, гьабги бегьуларо абун кида жив кӀалъараб, гьагъалъул ккола нилъеца пикру гьабизе. Гъобасан гурони нилъеда гъоб ишкал тӀагӀине гьабизе кӀоларо. Жакъа гьавара нахъа руго гӀодор кӀунел лъималха. Гьанисан дица бицунеб жо гьечӀи гьалаб дица бицунеб хабар. Гьагъав гӀисинал лъималда бичӀчӀунаб букӀунаро. Гьал руго просто гӀадамал рачӀиналъ эбел-инсуца гьанир рачарал, рузман базе рукӀинеха, инсуца гьанир рачарал чагӀи, гьанже гьаб дица бицунеб хъубаб жо абизе бегьуларо, гьабги гьел лъималда бичӀчӀунареб. Гьаб хабар буго нужее бицунабги жо чӀахӀиязеха. Нужеца дача рокъоре араб мехалъ норго лъималада букӀа, цинги норго племянникада букӀа, тӀад хӀалтӀи гьабизе. Гьадинаб ишкал бугила абун нужехъе хабар щвезабула вуго нойца хӀалтӀи гьабизеха. Щай жив-живада ракӀалде кколелъул, жинде лъимер лъикӀаб бугила абун. Жинца кинабго чӀезабунги буго, гьаб жиндир лъимер квешабгил абун, цоги эбел-инсуе ракӀалде кколаро. Гьелцинги нужее сигнал кьолавги чи вуго. Цоги, цоги лъималада гъорлъ кутакалда камураб жо буго, адаб абураб жо. Валлагь, диналъул вацал, кутакалдаго гъорлъа бахъун ккараб жо буго. Цебе дида ракӀалда бугоха, нуж гьале гьал чӀахӀиял чагӀиха, гьал гӀисинавги мехалъ, вообще-гоги букӀумалъарищха адаб? Ниж гӀисинаб мехалцинха, чӀахӀиял чагӀи рачӀараб мехалъ эхеде рахъуна. Кив мун вукӀаниги батӀалъи гьечӀо, чӀахӀиял чагӀи рачӀараб мехалъ обязательно цо соналъ кӀудияв чи тӀаде вачӀананиги, эхеде рахъинарула. Гьанчи чӀахӀиял чагӀи рачӀараб мехалъ, эхеде кир рахъунел лъимал телефон хӀала ругонани, саламги кьун квер бачине квер бегьанани, гъоб игра холебли абун квер босаро телефоналъ. Гьанчи гьадин босани, нилъее цо релъанхъиялъе жо гьечӀеха, цо смешно жо буго нилъееха. Но на самом деле хӀакъикъаталда бугеб кӀудияб ишкал бугоха. Гьалде нилъеца кутакалда кӀвар кьезе, нилъее цебесеб рузманалда, нилъее дибирасги абуна гури. Адаб теялдалъун гуронани чи эхедеги ворхуларо, адаб цӀуниялдалъун гуронани чи эхедеги ворхуларо, адаб теялдалъун гуронани чи гӀодовегӀанги кколаро. Гьаб бихьараб жо буго, гьаб нужедаги бихьун батила. Адаб толев чи я диналда, я дунявияб рахъалъан адаб толев чи киса-кивеги чи санде валаро, гьев чи цо аскоса кида дадвагӀан иналаги абунцин вукӀун. Гьелъаб адабалде нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола. Гьанже цинги цоги нилъее чара гьечӀогун къварагӀунеб жо буго лъималалъ лъезе, диналъул кӀодолъи нилъеца бихьизабизеха лъималда. Диналъул кӀодолъи бихьизабизейилан абидал дир магӀна щиб? Дица нужее мисал бачина. РачӀуна лъимал машгидалде. Гьанчаб гьалдаса хадур машгидалда лъимал ретӀилалде чӀоге нужха, гьаб цо общий проблема буги, росдалго буги проблема буги абха. РачӀуна лъимал машгидалде. Какил рукӀуна тӀахьал, ора рукӀуна цин алхӀам, атахӀият и так далее. Гъоб рецитация каранайила букӀуна. Гьагъал жал хӀатӀакь кьерала руго. Цун нужеде реальныйги пример бицуналго нужедеха. ХӀатӀакь лъоларго жа, дай цоцаз хӀатӀатӀа лъола. Лъогела нецани малъула гъозеха. Лъогела малъула, цоцӀул гуребха, щияб къойил абизе кколел лъималги рукӀуна. Лагъаб ишкал киса маккулеб жо гъоб? Гъоб ишкал киса маккулеб жо? Гъоб, мисалалъ босани, рокъоб. Рокъор ругеца лъимада бихьулаго, Къуръан борхалъуда лъезе ккола. Цинги Къуръан босун цӀализеги цӀалун лъуна цо борхатаб бакӀалъ. Лъимер къой бачӀиндал, ворехе, тӀехьедин гӀодобе рехизе бегьулеб жо гуро, вачӀа цо лъиалия цо борхалъуда лъезе ккола, Къуръан хъвараб жо буго гьаниб абун, рокъобго малъула бугонани, цоги бакӀалъидал гъоб гьабулеб. Гьанивеги рачӀун цо рехун, гьенир тӀахьалги лъун, гьедин жо кколарелъулха. Нилъеца машгидалде мисалалъе рачӀинаго, лъималда бихьулаго инсуца берцинаб хъахӀаб ретӀел ретӀе. ХъахӀаб гьечӀонани, цоги берцинаб бугеб бищун лъикӀаб ретӀел ретӀе инсуца. Нилъер гьечӀищха садакъа кьела, кваранаб квелалъ кьолеб жо, квегӀалда лъалареб хӀалалъ кьела садакъа. ГьедигӀанги бахчизе хирияб буго гъобха. Гьанже лъималазе тарбия кьолеб бакӀалъ хъван букӀуна, гъоб садакъа кьолагойила, лъималадаги бихьулаго тӀатун кьела. Щай гъоб? Гъолде лъимал ругьунлъизе рукӀин. Гьединго бокьараб жоха, мисалалъ босани, Къуръан цӀалулеб мехалъ, лъималдаги рагӀунаго щай гъоб цӀалулареб рокъоб? Лъималдаги рагӀунаго зикру щай бачунареб? Лъималги рачун, заман-заманалда жамагӀат какде хьвадун, жамагӀат какде рачӀине щвараб бугони, рузманалде рачӀинаго, цо лъималда рихьулаго, берцинан ретӀа-къан, гъоб кинабго жолъидал нилъер лъималаца босулеб жолъидал нилъер цебе абухъе. Мисалалъе босанани, дица мисал бачина хадирго. Бокьарав чиясул кколеб мисалалъилалха, дица дирго мисал бачина. Дун вообще гьаб гӀелму цӀалиялдеги машгидалдехун дир рокьи багъаризабуна дир инсуцаха. Щиб гьаб мун гъос багъаризабураб, гъосида гьаниве айила абичӀо. Гьанив ине дун заставить гьавичӀо гъос. Гъос цохӀо гьабулеб жо букӀана, тӀатун Къуръанги цӀалулаан, недаги рагӀунаго, цинги ГӀажамалъул тӀахьал рукӀана гӀелмиял, недаги рагӀунаго гъолги цӀалулан. Гьале гьагъаб жо сабаблъун, гьагъаб жоялдехун багъараб рокьи буго дир жакъаги гьаб гӀелмуялдехун бугебха. Дица абулайчӀо дир эмен гьединав лъикӀавила, дун гьединав лъикӀавила. Дун мисал бачунаго нужедеха лъималаца гъо босулеб куцха. Лъималаца гъодин босула гъоб, эбел-инсуца тӀатун гьабулеб лъикӀабги босула гъоб, квешабги босула. Кинаб гъозда босабулеб, гьале эбел-инсуда бараб кӀинарищха? Гьанже хадубги ахир абун абила, нилъеца гьеб лъималазе кьолеб кӀвар тӀасамасахъ тезе бегьуларо. Кутакалда кӀвар кьезе ккола. Нилъеда гьанже кколаха гьадин, жинца рукъги бана, жинца ретӀизе ретӀелги кьуна, машинаги босана, цӀализеги лъуна, лъана жиндир хӀалтӀи гуро. Къиямасеб къоялъ Аллагьасда цеве чӀараб мехалъ, жив-живасул васасха, жив-жив дицаги, гьале гьанив вугев чӀахӀияцаги, нахъа ругецаги, кинацаго жинди-жиндир инсудасанги, эбелалсанги, кинаб. Гьанчи балагье цо нужго нуца хал гьабе гьаб аяталъулха, Аллагьас къиямасеб къоялъул сифат гьабулаго абула буго. Аллагьас гьаб аяталда жанир рехсола руго бищунго чиясе гьаб дуниялалда гӀагарал гӀадамал. Гьанже балагье Аллагьас щиб абулебги. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء من أخيه. Къиямасеб къоялъ сифат гьабула буго, гьеб бугила гьединаб къо, чи жиндирго вацасдаса лъутулев. ХӀисаб гьабе, жиндирго вацасдаса лъутизе вугила чи. Вацасе рухӀ кьезе хӀадур рукӀунарищха нилъ? Нилъго хунги диналъул нилъего цо кутакал рокьо чи чӀаго хутӀине нилъ рази рукӀунаха. Ледина вацасдаса лъутизе вугила къиямасеб къоялъ чи. وأمه وأبيه. Жиндир жив ичӀго моцӀалъ ургьуги ваччарай. Жив гьавун хадусалалъ, чанго санабаца кьижизеги кьижичӀей, тӀобараб гӀумруялъ жиндир ургъелги гьабулей эбелалдаса лъутизе вугила. Гьединго жиндир рухӀ бахъун, гӀетӀ бан, жинцаго букъараб ретӀун лъимадуда цӀияб ретӀизе хӀалтӀулев инсудаса лъутизе вугила чи. وصاحبته وبنيه, жиндир хъизаналдаса лъутизе вугила чиха, жиндирго лъималдаса лъутизе вугила чи. Гьанчала чӀищха дуниялда нилъее бищун гӀагарал гӀадамал руго гьалха. Гьазаса гӀагарав щуха нилъее вугев жакъа дуниялда жан гьечӀогури гӀадан. Гьале гьал кинадасаго чи лъутизе вугила. Гьаб тафсир хъвалеб бакӀалъ хъван буго гьалъул щайилал лъутизе вугев. Щайгурелъул жив-жив гьале гьазул жив-жив чияс килищ бицӀебгила, гьес малъичӀо, гьес абичӀо, гьес тӀовитӀичӀо, гьесухъа рецӀел босейилан абун. Гьелъ дова гьале гьал жиндирго бищун гӀагарал гӀадамалдаса лъутун вахчизе хӀаракат бахъизебгила, амма дора рахчизе кӀолароха. Гьелъ нилъеца нилъерго лъималазе гьабулеб тарбия Аллагьас нилъее шаргӀалда рекъон аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъухъе нилъер умумуца кьураб бихьинаб тарбия кьезе хӀаракат кьеги. والحمد لله رب العالمين.